Ku Irani kuli mitundu iwiri ya asilikali. Traditional Army imateteza dziko, komanso Islamic Guard yoteteza boma lolamula. 1979 ku Irani kunali revolution pamene anthu anachosa pa mpando papita ku America. Ayatollah Khomeini anatenga ulamuliro kuyambira nthawi imeneyo mpaka lero. Kupatula army imene inalipo, iyeyu anakhazikitsa army ina yapadera, Islamic Revolutionary Guard. Amenewa ali ndi mphamvu zochuluka kuyerekeza ndi army yakale. Ntchito yawo ndi kuteteza boma lolamula. Nduna zambiri ku Irani zimachokera ku department imeneyi. Amateteza maboda, matauni komanso maembasi. Kukakhala mademo amatuka maunyinji kukathibula anthu. Islamic Guard ili ndi asilikali 125,000 komanso mavolontiya oposa 1 million. Hezbollah, Houthi, Hamas, magulu ena ku Syria ndi Iraki amathandizidwa ndi asilikali amenewa. Bwana wawo amene amamuopa ndi Ayatollah Khomeini, yemwenso ndi mkulu wa mpingo ku Irani. Ameneyu ali ndi mphamvu zambiri kuposa president. Chimene amaamula ndi chimene asilikaliwa amapanga. Ma ballistic missile, ndege za nkhondo, nuclear program ndi zina zonsezo zimatetezedwa ndi Islamic Guard. Israeli ikangopanga ataki Irani ikhala ikulimbana ndi makosana amenewa. Amapanga okha zida za nkhondo. Ma ballistic missile awo ndi achabe komanso amafika kutali. Mwachitsanzo, Irani ndi Israeli ndi mtunda ufupi almost 1000 km. Koma asilikali amenewa ali ndi ma ballistic missile amene akhoza kufikira 2500 km. Kiba missile anayipanga 2023 ili ndi range 2000 km. Sejiru missile 2500 km. Komanso ali ndi Qasim Soleimani missile. Mzinga umenewu anawupanga 2020. Dzinali analipereka pokumbukira komanda amene anaphedwa ndi America ku Iraki, Qasim Soleimani. Akhoza kuponya kuchokera ku Mangochi ndi kufika ku Zambia, 1400 km range. Komabe Israeli sikuopa zimenezi, ndipo yaneneratu. Tikapanda kubwezera chipongwe ichi zionetsa kufoka kwathu, komanso tiwalimbikitsa Irani kudzachita chiwembu china kutsogoloku. Pali njira zingapo zimene Netanyahu akhoza kuchita pofuna kukhawulitsa Irani. 1. Akhoza kupha mkulu woyang'anira Air Force ya ku Irani, Brigadier General Amir Ali. Mkulu ameneyu la Mulungu lapitali amatsogolera programu yoponya mizinga ku Israeli. Netanyahu wadziwa ndipo akumusakasaka. Njira ina akhoza kuphulitsa Houthi, Hezbollah kapena magulu ena ku Irani ku Syria. Enanso akuganiza kuti Israeli ikhoza kuphulitsa ma nuclear facility ku Irani. Komabe imeneyi ndi option yovuta imene ikhoza kubweretsa chikwirikiti. Ngakhale America ndi NATO sangakondwere kuona Netanyahu akuphulitsa ma nuclear facility. Njira ina akhoza kuphulitsa ma barracks kapena malo osungira mabomba. Amenewa ndi maganizo amene anthu akuganiza. Komabe Israeli sipanganika, ikhoza kuphulitsa ngakhale president. Dziwani kuti zimenezi sizikhala zophweka, chifukwa ku Irani kulinso ma air defense system amphamvu. Ambiri akuganiza kuti Israeli ikhoza kutumiza majeti ndi kukaphulitsa ku Irani. It's not like that. Ku Irani kulinso ma air defense system amphamvu kwambiri. Mwachitsanzo, Amani missile pa Chingerezi amatchula kuti Hunter kapena mulenje pa Chichewa. Ndi air defense yopangidwa ku Irani. Ikhoza kugwetsa mizinga 24 pa mtunda wa 180 km. Kulinso anti-missile Qadr 15
amapanga sokha. This is one of the best and powerful air defense. Imagwesa ndege ya mtundu uliwonse ngakhale F-35 fighter jet. Irani imapanganso Bava 373 air defense system. AC-33 anagula kuchokera ku Russia, imene iso ndi yamphamvu, imagwesa ndege ndi mizinga. Newspaper ina ku America, Washington Post, yalengeza kuti before attack ku Israeli, Russia inatumiza mafighter jet komanso air defense technology ku Irani. Akuti kutangosala masiku 3 kuti achita attack, Putin anatumiza mafighter jet komanso ma air defense system kuti akateteze Irani, kusonyeza kuti anakonzeka kuti aziteteze. Amadziwa kuna kuti Israeli ikhoza kuchita attack, ndi anakonzekera ndithu ndikutenga ma air defense system komanso ma fighter jet kuchokera ku Russia. Pala anthu ena amene akunena kuti Israeli simaluza nkhondo, koma chimene akuyenera kudziwa ndi choona kuti 1948 Israeli mothandizidwa ndi Britain anagonjetsa Palestina. 1967 kunachitika nkhondo ya 6 days. Israeli inagonjetsa maiko 3 achiluya: Egypt, Syria ndi Jordan. Mu nthawi imeneyi Irani simalowerera chifukwa imagwirizana kwambiri ndi Israeli. Kuyambira 1979 anthu aku Irani anapanga revolution ndi kuchosa pa mpando papita ku America. Mtsogoleri ameneyu anachita kuyikidwa ndi United States, amapa mafuta ndi kumagawana ndalama ndi America. Anthu aku Irani anatopa. 1979 anapanga mademo amenewa anasanduka revolution ndi kuchosa pa mpando mkulu ameneyu. Kuyambira nthawi imeneyi ubale wa America ndi Irani komanso Israeli unasintha. Tinaona ku Libya, Gaddafi amadana kwambiri ndi United States. Pana chifukwa chimodzi, amafuna kukhazikitsa United States of Africa komanso amafuna kukhazikitsa ndama imodzi. NATO ndi America anakwiya ndi kumupha. Ku Iraki kunali Saddam Hussein, amadana kwambiri ndi America, samafuna kuti America izimulamulira ndi kumbira mafuta. Pamapeto pake anampitira konko ndi kumupha. Pamapeto wa America atachosedwa 1979, Irani ndi mdani number 1 wa NATO ndi Israeli. Akhala akukhumbana kuyambira 1980 nkudzafika lero. Nkhani yake sina, America imafuna mafuta aku Irani. Komabe nkhondo itakhala kuti yayambika, mamiliyoni akhoza kuphedwa chifukwa nsewa ali ndi zida zoopsa.